Khulumkha Swrangchati Kokborok koktwmao, tinini koktwmarok wngkha. Kokborok Sahitya Sabhani bisingtwi koktwi salo Agartala ni Australian Health Home nogo bijap phiyokma tei poet meet khlaijakha. O panda chengjajakha phungni damchi soti thamchi tammani jorao. Pandao narwai okra wngwi manjakha All Montri NC Debbarma, Tripura University ni Vice Chancellor, Kokborok Sahitya Sabhani tangphang Nondo Kumar Debbarma tei Kokborok kokrwbaino hamjaknai swi kwrwngrokno khobwi rwngnokyungni rwng swrwngnairok. All Montri NC Debbarma Kokborokni kangnwi bijap karwi rwkha, aborok wngkha Bubagra Sai tei Thungnuk Koklam. O pandao kok narwkthani manjai noknairok sakha. Enhance the cultural arena, all the literary personnel, particularly who are devoting themselves for the overall development of Kokborok, the official language of Tripura, and the mother tongue of the more than 80% of the indigenous population of Tripura state, not only of Tripura, but of the neighboring geographical area outside the border of Indian Union. In particular, Chittagong Hill Tracts, Comilla, and other localities of the neighboring country, Bangladesh. Kokborok Sahitya Sabha, it has a journey for last 50 years. Of course, KBSS, Kokborok Sahitya Sabha, it is a literary and cultural platform which has been emerging out following the literary and cultural activities of Bodos in Bodo language, that is Bodo Sahitya Sabha. Of course, there are the Sahitya Sabhas in all the distinctive linguistic group, not only Bodos, but also there are the Sahitya Sabha. Social democracy into economic democracy, otherwise people of this country will destroy the ivory towers of democracy. मैं कहता हूँ, हमारे को सामाजिक लोकशाही का आर्थिक लोकशाही में तो रूपांतर करना ही है, लेकिन हमारे देश के वनवासियों के लिए हमें इस बात को भूलना नहीं है कि आर्थिक लोकशाही का सांस्कृतिक लोकशाही में भी रूपांतर करना है। We have to transform our economic democracy into cultural democracy. क्यों? स्वामी विवेकानंद जी कहते हैं, झोपड़ी झोपड़ी तक वेदांत और विज्ञान ले जाओ, तो इस देश के नवकोट नारायण का, दरिद्री नारायण का नवकोट नारायण कहाँ है? झोपड़ी तक वेदांत और विज्ञान हमें पहुंचा है? अभी कई छोटे छोटे गांव में इलेक्ट्रिसिटी नहीं पहुंची, विकास के स्तर वहां तक पहुंचे नहीं है। विकास के स्तर जैसे उनके पास पहुंचना है, फल भी जैसे पहुंचना है, उसी के तरह उनका जीवन सुखमय और संपन्न होने के लिए साहित्य भी उनके पास पहुंचना है। 2018 bisini Bidhan Sabha chongmarini swkang hasteni BJP no hamjaknairok Prishto Promukni samung belai kheno kaham khe khlaikha. Tei aboni bagwino hasteni 37 lakh lukurok 2018 Bidhan Sabha chongmario EVM ni bisingtwi khe haphangno chongwi nakha. Tripura o mwnakni sal 25 bisi paiwi pohorni sal phaikha 2018 bisini thangnai March talni sal 3 ni salo hwnwi kok sakha haste montri okra Biplab Kumar Deb. Koktwi salo Agartala Rabindra Shatabarshiki Bhavan o BJP ni Kaichar Town Bordowali Mondol Committee ni luajima bai Prishto Promuk Sonmilon khlaijakha. Phai manjakha montri okra Biplab Kumar Deb, MLA Ashish Kumar Saha, MLA Ram Prasad Pal akono khubui kubunrok. Prishto Promuk Sonmilono kok narathani Pradesh achukphang eba montri okra Biplab Kumar Deb sakha. কোনো সংগঠন লাল চক্ষুতে টিকে থাকে না, এটা 3 মার্চ প্রমাণিত হয়েছে। আমরা ইলেকশন আগে বলতাম, লাল চশমা দিয়ে দেখে, লাল চক্ষু করে রাখে। যারা প্রমাণিত করতে চাইছিল যে লাল চক্ষুতেই সংগঠন টিকে থাকে, 25 বছর পর এরা ত্রিপুরাতে ধরাশায়ী হয়ে গেছে। ভারতবর্ষের মধ্যে কোনো সংগঠন করতে গেলে সেই সংগঠন তখনই টিকে থাকে, সেই সংগঠনের মধ্যে একতা, সমতা আর মমত্ব বোধ যখন থাকবে, তার প্রমাণিত করে রাষ্ট্রীয় স্বয়ংসেবক সংঘের 1925 সন থেকে সংঘ তার বিচারধারা নিয়ে সমাজে কাজ করছে, ক্রমাগত বেড়ে চলছে। 1925 থেকে আজকে 2018-র 2 ডিসেম্বর পর্যন্ত ক্রমাগত ডাটা প্রমাণিত করে রাষ্ট্রীয় স্বয়ংসেবক সংঘ দেশ নয়, দুনিয়ার সবচাইতে বৃহত্তম সাংগঠনিক সংস্থান। কমিউনিস্টরা কেন হতে পারলো না? 1925 থেকে 2018 পর্যন্ত ক্রমাগত তার বিস্তার হয়েছে, কোনো জায়গাতে ডাউন হয়নি, এক পাও পিছে যায়নি। সংগঠন ক্রমাগত বেড়ে চলেছে। কারণ কি? Communist cadre based party সংগঠন করে, কিন্তু 25 বছর পরে ধরাশায়ী হয়ে গেল। সবচেয়ে হাইয়েস্ট রাশিয়াতে, সোভিয়েত ইউনিয়নে 70 বছর পরে এক রাতে ধরাশায়ী হয়ে গেল, ভেঙে চুরে চুরমাচুর হয়ে গেল এক রাত। তো রাষ্ট্রীয় স্বয়ংসেবক সংঘের সংগঠন চুরমাচুর কেন হয় না? তার কারণ হচ্ছে একতা, সমতা আর মমত্ববোধ। মানে এই মমত্ববোধেই ভারতীয় তার আত্মা ঢুকে থাকে, সেটা রাষ্ট্রীয় স্বয়ংসেবক সংঘের মধ্যে রয়েছে। Luku kuthumung pandao Kaichar Bordowani Prishto Promukni samung tangnai adongrok phai manjakha tei luku kuthumung pandani bisingtwi borok kha thonwi nakha haphangni joto samung bai Prishto Promukni tei BJP ni borokrok kha srangwi yago samung tei samung tangnai hwnwi sakha. Bubagra khoro Agartala ni 79 Tila HDU chomini amchaio phalnokni doga berabwi bwrwi khoroksa bai lupcha tongmung tongwi manjakha amchaini borokrok bai. Amchaini borokrok kisa butok khlaiwi a chwla tei bwrwino GB phari police ni thani yapharwi rwkha. Manjakma ulono o chwlani natok chengkha, bo sakha o bwrwino bo sisi siniya, tong kwthar tumungo bono phesai khlainani bagwi omhai samung khlaikha. O amchaio bisi kolok romwi bo baniya khlai tongo, agio omhai khlaijakya tao tamni khlaijak. O amchaio juda juda luku bosongni borok tongmani thai atomsa tangwi bini mung hamya khlaina naikha hwnwi swngjagwi phirogwi manliya o borok. Bo teibo kok silchakha, amchaini borokrok bono kena nangjagwi obo hai samungo phesa khe kwlaikha tei o bwrwini tongmungbo hamya hwnwi bo kok silchakha. Phiya o bwrwi baithangni mung hamya wngna kirijagwi thanao puilani simino siring wngjak. Obo bai romwi mano o chwla baithangni samung hamya khlaimano hwnani bagwi dopharok kok uskani sakha. Kok thaisa bai sawi mano baithangni mung hamyano thokmani bagwi hor bai thwngnani chaitokha. আমি সকালবেলা দোকানে খুলি, দোকান খোলার পরে আমাদের পাড়ারই একটা ছেলে, নাম হচ্ছে ভুট্টু মিয়া, তার ভালো নাম হচ্ছে শাহজাহান মিয়া। তো তে একটা মেয়ে নিয়ে আমার দোকানে গেছে, গেছে পরে মেয়েটারে কইছে, "একটু বও এখানে, তো আমি আইতাছি।" তো বওয়াই সেটা মেয়েটারে, বওয়াই সেটা তে অন্য কোনো এক দোকানে গেছে। তো এরপরে এই মুহূর্তে আমি বাড়িত যামু, হ্যাঁ, আমার লেপটিনও ধরছে। তো লেপটিন টেপটিন করে খাওয়া দাওয়া করে আবার আমি আইবো। তো মেয়েটারে কইছি, "তুমি একটু বাইরেও, আমি দোকান লাগাইতেছি, আমি একটু পরে আইতাছি।" হ্যাঁ, তারপরে আমি, হ্যাঁ, শাটার লাগাইছি, তখন তো মেয়ে ভিতরে আছে, মেয়ের বাইরে রেখে আমি শাটারটা লাগাইছি। এরপরে ফোন আইছে যে, "এখন লাগাইস না, আমি আইতাছি।" মেয়ের নাম কি? মেয়ের নাম আমি মেয়ের এই আজকে নতুন দেখছি, আমি মেয়ের নাম টাম কিচ্ছু জানি না। আমার নাম বাবুল রহমান। বাড়ি? বাড়ি নন্দনগর। আর বাবার নাম? আব্দুর রহমান। তারপরে আপনারা কি যারা মারছে তার বিরুদ্ধে কেস টেস করবেন না? আমি তো তার নাম জানি না আমি। আমি যে কেস করুম, তার আমি নাম টাম জানি না। কেউ চিনেন না? এমনি মুখ চিনা চিনি এলাকারই। মানে বাড়ি কোন জায়গায়? এই এলাকারই বাড়ি, এই এসডি সুমনির আশেপাশেই বাড়ি ঘর। মেয়েটা কি বিষয়? মেয়েটা কি এমনি পক্ষপাত হয়েছে না এমনি? মেয়েটা ও ভুট্টু মিয়ার লগে হয়তো আমার মনে ধারণা কি মেয়েটা মনে মানে খারাপ মেয়ে ওই, হ্যাঁ, তো ভুট্টু মিয়ার লগে আইছে। এখন মেয়েটা একটা চিটিং করতেছে ভুট্টু মিয়ার থেকে টাকা কিছু নেওয়ার লিগে, হ্যাঁ, ফোনের মাধ্যমে কইতাছে, হ্যাঁ, 1500 টাকা দেন, 1000 টাকা দেন, হাওলাত দেন, এসব তারা কি যোগাযোগ আমি ঠিক জানি না। আর আমি এই মেয়ের আজকেই দেখছি, হ্যাঁ, আজকেই আমার দোকানে গেছে, আমি এর নাম টাম কিছু চিনি না, বাড়ির ঠিকানা কিছু চিনি না আমি। Thwi rwmani bisingtwi thwi rwnai borokni thwi rwna swkang sago tamo bemarrok tong abono swkangno jai khe amjogwi naijago. Chwng waisa thwi rwkha hwnkhe talthamni bisingo a thwi teisa khaui paio. Koktwi salo Agartala 79 Tilla Uttoroni songni luajima bai thwi rwma ter khlaijakmao phai manjakha sakha montri Sudip Rai Barman, Puro Nigomni councillor Krishna Majumdar, councillor Sima Dotto akono khobwi kubun nograirok. 79 Tilla Uttoroni songni thwi rwma panda khlaimani abo ulobo khlaijakthung hwnwi khakao sakha montri Sudip Rai Barman. Bo kok narwkthani sakha, thwi rwmao jotono agogwi phainani nango. Thwi rwmani bisingtwi khoroksani thwi rwma bai khoroktamno mwthangwi mano hwnwi bo kok narwkthani sakha. এই রক্তটা কিন্তু বিভিন্নভাবে পরীক্ষিত হবে। আমাদের রক্তের নমুনা, আমাদের হিমোগ্লোবিন, আমাদের রক্তের মধ্যে হেপাটাইটিস কোনো ভাইরাস রয়েছে কিনা, আমাদের রক্তের মধ্যে এইচআইভি পজিটিভিটি রয়েছে কিনা, আমাদের ম্যালেরিয়ার কোনো প্যারাসাইট রয়েছে কিনা, এই সমস্ত দিকগুলো পরীক্ষিত হয়েই তারপরে এগুলো আমরা রোগীদের সহায়তায় আমরা প্রদান করে থাকি। তো লাভটা কি হচ্ছে? আমার শরীরে যে রক্তটা 90 থেকে 120 দিনের মধ্যে নষ্ট হয়ে যেত, এই অতিরিক্ত রক্ততে খানিকটা আমি দিলাম, চারজন রোগীকে বাঁচাতে পারছি, আমার রক্তটা আমার পরীক্ষিত হচ্ছে। আমরা কিন্তু চট করে কালকে আমাদের, আপনারা জানেন, আমাদের বিশ্ব এইডস দিবস দিন উদযাপিত হয়েছে সারা বিশ্বব্যাপী। নানা কর্মসূচি গ্রহণ করা হয়েছে। আমরা কজন, আমরা এগিয়ে গিয়ে আমরা রক্ত পরীক্ষার মধ্যে Paithago thwi rwma camp berai naikha nograirok tei jotoi khorok dokchi thwi rwkha. 2018 ni bisini phainai 22 ni tal hing talo hasteo kaichi Puro Nigom Porishod tei Nogor Panchayat o by election wngnai. O by election ni bagwi tabuk chongmari bwrwi rwnani samung wngwi tongo. Phiya o samungni jorao haphango tongnai BJP dolni themrak borokrok haste gwnangwi akalwi tongkha. Jotoni slai o themrak borokrok bai swprakjakha Congress dolni chongmario bachanai tei samung tangnai adongrok. Obo hai koksilchamung Tripura Pradesh Congress ni achukphang Birojit Sinhani. Koktwi sal ulnwi salmario Agartala Pradesh Congress Bhavan o kaisa koktwma thumrokni kuthumung ringwi bo o kok sakha. Bo sakha, themrok borok Congress chongmario bachanairok nogo thangwi rakdama khlaikha, bwtharna dam rwkha, chongmari bwlai rosanani bagwi, hayakhe mungsa hamglak hwnwi sikri sokro khlailaikha. Tabuk sak jora khorok dokchini slai phano kwbang Congress ni adongni nok choprojakha hwnwi bo sakha. প্রস্তুতি নিচ্ছি। কিন্তু আমরা দেখছি এই নির্বাচনকে কেন্দ্র করে শাসক বিজেপি দল হামলা, হুজুতি, ডাকাতি শুরু করে দিয়েছে। রাতের অন্ধকারে কংগ্রেস নেতাদের বাড়িঘরে হামলা শুরু করেছে, যা এটা সন্ত্রাসী কার্যকলাপ বললেও এটা কম হবে। Tripura haste chongmari commission tei police jaikhe samung tangya hwnwi bo kok silchakha. Bo sakha borok BJP ni wngwi samung tangwi tongo. Phainai tal hing sini salmarini bising police tei chongmari tang bedek kaham kwrwng chongmarini kok srai srai rwya hwnkhe Congress dol kotor chobao ringnai hwnwi sakha Birojit Sinha. আজকে তো নমিনেশন জমা আনতে, যে আজকে আমরা এই আজকে 3 নং ওয়ার্ডের থেকে মিলন দাসের প্রয়াতর পরে এই উপনির্বাচনে যে আমাদের যে কংগ্রেসের যে প্রার্থী শ্রী দিলীপ রায় আজকে নমিনেশন জমা দাখিল, যে এখানে যে অনেকে জুড়ু হইছে এনে যাওনের আগে ম্যাক্সিমাম 10-12টা গাড়ি এখানে যে হেরা হই পাইছে যে মানে যে আজকে উপনির্বাচনে হেরা গোয়ারা হারবো। তো এনে কই থেকে যে আপনি 50-60টা বহিরাগত যে ফুলাবানরা আইয়া এই গাড়িগুলি আটকে রাখে। Haste haphang swlaijakmani ulo tei chongmarni swkang kok rwi kwlangmani tabuk phano phase phai naiphaiyaku 40 Sabrumni MLA. Chongmarni swkang bono kok rijak haste haphangni phano phaikha hinkhe talsani bisingono swnamwi rwnai thanglaisu khaimani jaijor. Tabukhe haphangni phano phaikha phiya waisa phano phai naiphaiyaku MLA Shankar Rai hwnwi sakha sal kwlwk Lodua Puniram kamini khoroksa Satya Kumar Tripura. Satya Tripura, Puniram Para. Nongni somosya tong kha? Somosya tong, somosya tani bridge, aja, দীর্ঘদিন পর্যন্ত 30-25 বছর যাবত যে কষ্ট হয়েছে, পুষ্প পাইছে, আবার তুমি পুষ লাগাই, তাও পুষ্ট চলাফেরা হলো, 25-30 পরিবার। আশি-বিশি। Election ni swkango iro. Election ni swkango prochar jak. Election digar ka kaj kara khai ro nini. Party hai kile, party hai kile. Shankar Rai toma sai klang jai. Toma sai klang hai, kam ro nini sajak kulibo. Mane election. Election pore tawa Shankar Rai no ma 10 mas pore dekhao kri. Te norok khai malai khade. Boni mali ani. Bo phaijak de election ni pore. Boni phaini bo aro, je phaikha aro chubai thanda pha. Election ma jiti kha, boi mo tong kha ba. Rajyo baise, tao kihim bai tongkha, jang Pushpa baise. Tei? Thwi rwmung wngkha kotor rwmung, sak muchungtwi thwi rwmung camp rogo je rok thwi rwo, borok bisio waibrwi khlai thwi rwi mano, phiya nukjakha thwi rwthani chwlarok logi logi bwrwirok bwskango phai agukjak. Phiyaba bwrwirokni sago hemoglobin kisa wngmani bagwi sak hamya jotono kok kwcharkha bisio waitham khlai thwi rwnani bagwi. Koktwi salo Agartala Cantonment lama gani Bhratri Songha Club ni luajima bai sak muchungtwi thwi rwmung camp khlaijakha. Phai manjakha sak hamya Sudip Rai Barman, Pura Nigam ni Councillor Biswajit Das, club ni achukphang akhano khubui kubun rok. Sak muchungtwi thwi rwma pandao kok nathani Montri Sudip Rai Barman sakha, je rok puila puila thwi rwna thangwi tongo, borokno kha bachanani nango. 3 মাস অন্তর অন্তর বছরে চারবার করতে পারে। তা আমরা ভাবলাম, যেহেতু মহিলাদের হিমোগ্লোবিন পার্সেন্টটা in comparison to mail একটু কম থাকে এবং তাদেরকে বলা হয়েছে আপনারা 4 মাস অন্তর অন্তর দিন, আমরা ভাবলাম আমরা ডিফারেন্সিয়েট করবো না, মেল এবং ফিমেল জেন্ডারের মধ্যে স্বেচ্ছায় রক্তদানের শিবির অনুষ্ঠিত করার জন্য আমরা এর মধ্যে ডিভিশন করবো না। আমরা 3 মাসের জায়গায় সিদ্ধান্ত নিলাম যে 4 মাস অন্তর অন্তর বছরে অন্তত তিনবার আমরা যাতে রক্তদান করতে পারি। কাজেই আপনাদের কাছে এই ভাতৃসংঘ ক্লাব, তাদের কাছে আমার বিনম্র অনুরোধ থাকবে, আপনারা ডিসেম্বর মাসে করছেন, ঠিক 4 মাস বাদে জানুয়ারি, ফেব্রুয়ারি, March, April, April মাসে প্রথম সপ্তাহে আপনারা দয়া করে আরেকবার একটা স্বেচ্ছায় রক্তদান শিবির অনুষ্ঠিত করবেন। Bhratri Songha ni luajima bai sak muchungtwi thwi rwthani chwla bwrwi khobwi khorok 40 thwi rwkha. Hayung bai baksa Tripura hasteo khora komporokno twi thwngmung thwngjakha Agartala Shishu Vihar rwngnokni thwngkholao. Sakmang kaham bororok samung khlai tei khora komporokbo bataiwi tangwi mano borokno phwrwngjakmani bisingtwi. Hasteni haphang khora komporokni phasing juda khe naikolwi tongo, juda khlai bwrwi khora komporokni phasing. Aboni pher wngkha khora komporokni buma buphasong uansugo ano sajwkno kai manglak. Obo hai uansukmano twinai buma buphasongno sija rwmung nango hwnwi sakha kok narwkthani Tripura Bwrwi Commission ni Chairperson Bornali Goswami. Shishu Vihar rwngnogo hoda hamkrai tei hoda rwngbedeni bwkhaktwi saltani panda khlaithani nograi okra wngwi manjaknai Bwrwi Commission ni achukphang kok narwkthani o kok sakha. আমাদের রাজ্য এই দিব্যাঙ্গদের নিয়ে চিন্তা করছে এবং দিব্যাঙ্গরা যাতে এই বিশ্বে একটা জায়গা করে নিতে পারে, তাদের অসুস্থতা যেন তাদের জীবনের কোনো সমস্যা হয়ে না দাঁড়ায়, সেই চিন্তা রেখেই কিন্তু এই দিনটিকে বিশেষ গুরুত্ব দেওয়া হয়েছে। এবং সত্যি কি একটা কথা যে এই দিব্যাঙ্গদের যে আজকে শারীরিক যে অসুস্থতা, সেটা কিন্তু তাদের নিজেদের জন্য না, কিছুটা পারিপার্শ্বিক কারণ এবং অনেক সময় জন্মের আগে বা পরে বিভিন্ন রকম সমস্যার কারণে এই দিব্যাঙ্গদের এই সমস্যা হয়। আর সেই ক্ষেত্রে যেহেতু আমি অনিল কমিশনের chair Salchani o thwngmungo khora komporok borokni sak rwngmarokno phunugwi mankha juda juda thwngmung tei beyamni bisingtwi. সিদ্ধান্তকে চূড়ান্ত Koktwi salo Kalyanpur block ni khotor kotoro Pradhan Mantri Ujjwala samung bwtangni kotor camp khlaijakha. O salo block amchaini bwrwirokno magwna gas bakjakha. Pandao achukphang wngkha bwkhakste chamung bedekni tangphang Yakru Manik Das, bono karwi manjakha MLA Pinaki Das Chaudhary, Teliamura bwkhaksteni tangphang Bhaskar Bhattacharya, Kalyanpur block ni Vice Chairman Somen Gop akhno khubui kubunrok. Gas bakthani Kalyanpur Indian Gramin Gas Kendroni wngwi manjakha Subhankar Pal, bono karwi tongo BDO Komol Debbarma, akhno khubui District Development Officer Shanti Ranjan Chakma. Ujjwala যোজনার যে gas connection, 2011-তে আমাদের রাজ্যে একটা সার্ভে হয়েছিল, social economic caste census. তার মধ্যে যে লিস্ট, সেই লিস্টে যারা রয়েছেন স্যাচুরেশন পয়েন্টে, তাদেরকে আমাদের নিয়ে যেতে হবে, অর্থাৎ 100% তাদেরকে আমরা বাড়ি বাড়ি গ্যাস কানেকশন দেব। এটাই হচ্ছে প্রধানমন্ত্রীর flagship programme. Traffic police rok haino laharo bachaui malkhungno simi yaphao tonya, borok joto amchaino naikolo. Aboni bagwino traffic police ni dalni samung tongo. Khoroksa swkno khachukha khe a malkhung kasoui kok swnani tei kaisa hwnkhe lama rogo manwi rok kwlaikha khe nai rutuk kainani. Tabuk traffic police rok kwmajak manwi rok nai tongmani bagwi belai no borom mankha. Uttor Gate amchaini phungni simi Inspector Jayanta Karmakar tei ASI Chandraketu Tripura no khubui bono chubanai traffic rok tongo Nehru Park ni amchaio. O lama tei no auto malkhung bai khe Santir Bazar ni pailwi Dotto Salbagan bwkhak thangmani bini logi o tongmani be kwlai tongrwkma bo sai manliya. Sai obo hai jorao Inspector Jayanta Karmakar, ASI Chandraketu Tripura tei traffic police rok a bag no manwi nai mwthangno ringwi rohorkha tei a manmano twi traffic ni SP no bo sajakha. Pailwi Dotto ni bag ni Aadhaar card ni bisingtwi khe bo bai kok manjokha tei bini bag o tongma khok chuku sai sini ra ATM card no khobwi tei kubun soi swi bwlai rokno bono yapharwi rwjakha. Obo hai wngmano twiwi Pailwi Dotto sakha. কয়টা নাগাদ? এই 2:30 নাগাদ। কোথা থেকে কোথায় যাচ্ছিলেন? আমি এই তো কেবিসি কমপ্লেক্স থেকে শালবাগান যাচ্ছিলাম। আচ্ছা, আপনি ব্যাগ ফালিয়েছিলেন কোথায়? মানে অটোতে ছিলেন নাকি? অটোতে ছিলাম, অটোটা একটা, সামনে একটা মারুতি গাড়ি এসে গেছিল, তারপরে একটা ব্রেক, জোরে ব্রেক বসাতে আমার কোলে বাচ্চা ছিল, ওকে সামলাতে গিয়ে হঠাৎ করে খেয়াল হলো যে ব্যাগটা নেই। আবার যখন ঘুরে এসে দেখি তখন আবার ব্যাগটা পাইনি। তো ব্যাগটা কিভাবে পেলেন? তো ওর ভিতরে যে আধার কার্ডটা ছিল, আমার ডিজিটাল আধার কার্ডটা ছিল, ওটার মারফতে এখানকার যে sir mobile number connection করে। হ্যাঁ, মোবাইল নাম্বারটা কালেকশন করে আমাদের, হ্যাঁ, ইন্টারনেট থেকে কালেকশন করে আমার সঙ্গে, আমার হাজবেন্ডের সঙ্গে যোগাযোগ করেছে। তারপর কত টাকা ছিল মানি ব্যাগে? এখানে 9700 টাকা ছিল। আর কি কি ছিল? আধার কার্ড ছিল, এটিএম কার্ড ছিল, ঘড়ি ছিল। পেয়েছেন সব কিছু? হ্যাঁ, পেয়ে গেছি। হ্যাঁ, সবাইকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। ওনাদের জন্য এখন আমরা বেঁচে আছি এবং ওনাদের কাছে আমরা কৃতজ্ঞতা স্বীকার করি যে ওনারা না থাকলে আমরা কি করতে পারতাম, আমরা অনেক রকমের সমস্যার সম্মুখীন হতে পারতাম। কি নাম আপনার? আমার নাম পিয়ালি দত্ত। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি আমার সাউথ মুহুরীপুর, শান্তিবাজার থানা। Traffic police ni obo hai samungni bagwi Pailwi Dotto ni bwsai belai no kha phurjagwi traffic police no twi kok sakha. আমি আহ্বান-ক্ষুধিত। আর যদি এখানে কোনো আধার কার্ড বা I card কোনো থাক, নম্বর টম্বর, মোবাইল নম্বর টম্বর যদি থাকে, তাহলে ওই ব্যক্তির লগে যোগাযোগ করে কানেকশন করা যেভাবে হোক। এরপরে আমরা আধার কার্ড দিয়া ইন্টারনেটের থেকে কালেকশন কইরা ওই মালিকের মোবাইল নম্বর ছিল আধার কার্ডে, তখন মালিকের লগে আমরা কন্ট্যাক্ট কইরা তখন আমরা মালিকের ডাকাইয়া একটু আগে আমরা কাছে এসে মহিলা আর তার জামাই আইসে, আইয়া উপযুক্ত প্রমাণ দিয়া তারা money bag, ATM এবং আধার কার্ড, সঙ্গে ঘড়ি ছিল, 9700 টাকা তারা পাইছে, এটা বুঝে নিয়েছে তারা। Koktwi salo Agartala Press Club o kaisa koktwma thumnani kuthumung khlaijakha People's Congress ni bwkhaktwi. O koktwma thumnani kuthumung o achukphang Pradyot Chakraborty sakha, talhing talni ultham hatibaro Agartala dolni kaisa kuthumung narwkjaknai. January talo kainwi chiba sanmung tei People's Congress no lukurokni thani sogrinani bagwi Agartala o kaisa luku kuthumung panda khlaijaknai hwnwi bo sakha. Tamil Nadu, বিহার, ওসব রাজ্যের মতো আমরা এই রাজ্যের আঞ্চলিক ত্রিপুরা রাজ্যের নেতাকর্মীদের নিয়ে আমরা পিপলস কংগ্রেস গঠন করেছি, এই পিপলস কংগ্রেসকে সমর্থন করার জন্য। আর একটা দল, আপনারা জানেন, আগামী পরশু দিনে আসছে নতুনভাবে পর্যবেক্ষকে তৃণমূল কংগ্রেস। তৃণমূল কংগ্রেস ত্রিপুরা রাজ্যে এটা লোকসভা নির্বাচন ভিত্তিক পার্টি। আর বর্তমানে যাকে সভাপতি করেছেন তৃণমূল কংগ্রেস, আমাদের বলতে লজ্জা হচ্ছে, উনি ত্রিপুরা রাজ্যের ভোটার নন। আর গত লোকসভার নির্বাচনে ওই মমতা ব্যানার্জি আস্তাবল ময়দানে বলে গিয়েছিলেন যে পশ্চিমবঙ্গের একটা রুটির মধ্যে অর্ধেক রুটি আর ত্রিপুরা রাজ্যে অর্ধেক রুটি। তারপর আজকে 5 বছর এটা তৃণমূল কংগ্রেসের নাম দিয়ে, হাইকমান্ডের দোহাই দিয়ে এখানে কিছু কিছু ব্যক্তি, মুকুলবাবু বলুন, সব্যসাচী বলুন, এখনও যারা আসছে তারা কিছু কামাইয়ের জন্য ত্রিপুরা রাজ্যে তৃণমূল কংগ্রেসের পতাকাটাকে ধরে রেখেছে মাত্র। 18 বছরে ব্যর্থতার নোংরামির পরিচয় দিয়েছে তৃণমূল কংগ্রেস। আর আমাদের দল, আমরা জানেন, গত 19শে নভেম্বর আমাদের দলীয় কার্যালয়ে মানুষের স্বার্থ সংশ্লিষ্ট 25 দফা কর্মসূচি আমরা ঘোষণা করেছি। সেই কর্মসূচিকে সফল করতে আমরা উত্তরের কদমতলা বাগবাসায় সেদিন 24-25 তারিখে আমরা পথসভা এবং গণ অবস্থান সম্মেলন করে এসেছি। আগামী 7 তারিখ এবং 8 তারিখে কদমতলা এবং বাগবাসায় আমাদের মহা মিছিল হবে। 22 তারিখে এখানে প্রেস ক্লাবে আমাদের পিপলস কংগ্রেসের সম্মেলন আছে। তারপর আমরা আগরতলায় প্রকাশ্য সভা করব। আশা করি আমাদের ধীরে ধীরে আমাদের দলের প্রতি মানুষের দৃষ্টি আকর্ষণ হচ্ছে। Tripura hasteo jephuru BJP IPFT kwthajak haphangno norokni bagwi kebengni bodolrok kolomtwi khiklai tongo. Obo hai jorao People's Congress hasteo bwswk joratwi kobulwi mano abono phaisingno nasikjak thwngkwrwng mohol. Omorpur bwkhaksini bisingtwi khe ST category ni rwng swrwngnairokno swrwngmungo kuchuk berem manairokno sokat rwjakha. O sokat rwmung panda songchajakha Omorpur bwkhakste tangkwrani bisingtwi khe. O pandao manjakha DCM Hajir Uddin, BDO Samajoy Tripura tei kolok kotor adongrok. Sokat rwmung pandao bebagwi kai 24 rwngnokni khorok 474 rwng swrwngnairokno sokat rwjakha. O pandao kaisa hamya patimung patikha, abo wngkha achukthai jugalai thani tangkwrani bisingtwi kaham khe achukthai jugalaijaklayani bagwi kwbangma rwng swrwngnairok achugwi manliya wngkha tei borok belaino kosto manjakha. Bebagwi khorok 474 achukthai swnamna tongma jorao jotoi khorok 250 achukthai se swnamjak sio. Aboni bagwi rwng swrwngnairok tei borokno tubui thangnai rwng phwrwngnairok achukthaini bagwi jwngjal wngjakha. Abono karwi amchaini borokrok tei buma buphasongbo jwngjal nangjakha. প্রয়াস ছাত্রছাত্রীদেরকে উৎসাহ দেওয়া, সেই উৎসাহ দেওয়ার অঙ্গ হিসাবেই প্রত্যেক ছাত্রছাত্রীদেরকে যারা অ্যানুয়াল পরীক্ষা, মাধ্যমিক পরীক্ষা এবং উচ্চ মাধ্যমিক পরীক্ষায় যারা 60% বা তার উপরে মার্ক পেয়ে থাকেন, সবাইকে বৃত্তি দেওয়া হয়, সম্মান জানানো হয়। আমি সবার অবগতির জন্য জানাচ্ছি যে আমরা কত টাকা করে কোন ছাত্রছাত্রীদেরকে আমরা সেই অ্যাওয়ার্ডটা প্রদান করি। টেট পরীক্ষা দিয়ে 900 ছেলে মেয়ে চাকরি পেয়েছে, কোনো নেতা মন্ত্রীর কাছে যেতে হয়নি। সে গর্ব করে বলছে যে আমার যোগ্যতায় আমি চাকরি পেয়েছি। এতদিন মানুষের যোগ্যতার মূল্য দেওয়া হতো না, তার জন্য ত্রিপুরা 10,323 জন শিক্ষকের জীবন বিপন্ন, এদের চাকরি চলে গেছে 31শে মার্চ। একটা সরকারের সিদ্ধান্ত। এই কারণে আমি প্রথম বলেছি, তোমরা রাজনীতি করতে কে চাইছো? এই রাজনীতিক যারা নেতৃত্ব, তারা সমাজের ভবিষ্যৎ কি হবে ঠিক করে, তাদের উপর একটা দেশ, রাজ্য এবং মহকুমার ভবিষ্যৎ কি হবে তা ঠিক করা হয়, একটা গুরুত্বপূর্ণ দায়িত্ব। তার জন্য ত্রিপুরা যা 10,323 Traffic kerong maniwi dowi mothor mani bagwi borok kajak commando malkhung philwi kwlaikha patikha Notun Bazar thanani Debsora amchaio. A malkhung lahar pati thani o chwrai okra bwrwi khobwi khorok 24 sak derakha. Koktwi sal wngkha Notun Bazarni hatini bar, hati pai nogo thangnai lam rwthani TR01A 4021 commando malkhung Debsora Itbata ganao yak ari narwgwi manya wngwi philwi kwlaio. O malkhung patimao sak deranairokno puila Gumoti sakham nogo rohorjakha, ulo baksano Notun Bazar sakham nogo tei baksano khe GB sakham nogo rohorjak phikha. 24 জন ইনজুর, তার মধ্যে তিনজনের multiple head injury আছে, আর বাকিগুলো ফ্র্যাকচার আছে। 14 জন রেফার হয়েছে উদয়পুর ডিস্ট্রিক্ট হাসপাতালে, বাকি 10 জন আমরা ভর্তি প্রাথমিক চিকিৎসা করে পরেও অবজারভেশনে আমরা হসপিটালে 24 ঘন্টা রাখবো, তারপরে দেখি, তারপরে আমরা ছেড়ে দেবো। এর মধ্যে তিনজনের অবস্থা খুবই সিরিয়াস। হ্যাঁ, তিনজন অবস্থা খুব সিরিয়াস। দুইজনের অবস্থা সিরিয়াস, তারপর দুইজনে অজ্ঞান অবস্থায় আছে। ড্রাইভার বুঝি না, কিতা ড্রাইভার? এই তো কমল ড্রাইভার কি? হ্যাঁ, ড্রাইভার। আমি তার সঙ্গে বই আছি। হ্যাঁ। এরপর আমি জিজ্ঞাসা করি, "ড্রাইভার, মানে তোমার ব্রেক ফেল হয়ে গেছে।" এমনি অটোমেটিক ফেল হয়ে গেছে ব্রেকটা ডাউন নামতে। হ্যাঁ। তো এরপরে উপরে কজন এরা কইতে পারে না। হ্যাঁ। আর সামনে তো, সামনে আরো ভিতর সব মানে ভর্তি লোক। সামনে আছে পাঁচজন। এরপরে আমি কইলাম, "ব্রেক ফেল হইছে, 1 নাম্বার গিয়ার দেখ হইছে।" তো তখন মানে না, তার চুপচাপ করে জায়গা। তো এরপরে কিতা হইছে, এই স্টিয়ারিংটা করতে মানে কন্ট্রোল করতে পারছে না, একদম মানে দুইবার মানে পারছে। দিনে যতজন খায় আর রবিবার পাড়াতে একটু লোক বেশি নেয়। ছাদের উপর একটু বড় আছিল? না, ছাদের উপরে আসিল না, এমনি ফুল ফিল আসিল। বুঝছি, বুঝছি। খুব স্পিডে আছিল গাড়িটা? এটা ডাউন তো, ডাউন নামতে একটু স্পিডে থাকে, আর রবিবার সময় এমনি তো একটু তারা স্পিডেই টানে, কারণ একের পর এক। আমার সঙ্গে আছে তার সঙ্গে আমি ড্রাইভারে লাফ দিয়া পড়ে থাকে এমন কিছু কইছে না? না, কিছু কইছে না। আমি কইছি, "ড্রাইভার, তোমার এই যে গাড়িটা ব্রেক ফেল হয়ে গেছে।" এইভাবে কইছি। তারপরে গাড়িটা দিয়ে বেড়াটারা ভেঙে পড়ছে। ব্রেকটা এমনি automatic break. Thangnai 1992-93 bisi o offer manjak yago samung kwrwirok Swachh Bharat hai samungno yago nakha. Koktwisal phungo Agartala Press Club amchai lamani simi Jagannath mwtai nok jora sap sutra khailaikha. Thangnai salo offer manjakrokni bere baksani ba samungni bisi umor lai thangkha, baksa kebo thwi se thangkha. Aswk wngwibo borok borokni samungrok samtani thakyaku. Thangnai yaksi haphangni jorao offer manjakrokni offer cancel wngmani pher wngkha. Offer manjakrok kebengnai bodolni borok hwnwi sakha offer manjak yago samung kwrwi mothani tangphang Alok Ranjan Goswami. আমরা ত্রিপুরা রাজ্য অফারপ্রাপ্ত বেকার সংস্থা শিক্ষা দপ্তরের 1992-93 সালে আমরা আমাদের যে অফারগুলো গভর্নমেন্ট আমাদেরকে দিয়েছিল, সেই অফারগুলোকে উদ্দেশ্যপ্রণোদিতভাবে তদানীন্তন সরকার, বামফ্রন্ট সরকার আমাদের এই যে অফারগুলো, এই অফারগুলোকে ক্যান্সেল করে দেয়। তো আমরা তখনকার সময় একটা জিনিস পরিষ্কার হয়ে গেছিলাম বিভিন্ন পদক্ষেপ থেকে গভর্নমেন্টের, যে আমরা বিরোধী দল করি বলেই আমাদের উপরে একটা আক্রোশ মনোভাব নিয়ে আমাদের এই অফারগুলোকে ক্যান্সেল করে দেওয়া হয়েছিল। তো আজকে দীর্ঘ 25টা বছর, প্রায় 25টা বছর উপর হতে চলেছে। আমরা অপেক্ষায় ছিলাম যে যদি কোনো দিন আমাদের এই গভর্নমেন্ট চেঞ্জ হয়ে যায়। Thangnai 75 bisi yaksi haphangni jorao o joto offer manjak yago samung kwrwirok borokni manthaino manani bagwi khakla peheli saribo mungsa manliya. Tabuk hasteo kwtal haphang phaikha, haini bai borokni khakla kupulung khakama hasteni tabukni kwtal haphang borokni bagwi mungsa khlainai. Offer manjak yago samung kwrwirok borokni sanmano twi hasteni montri okra sakha montri rwng montrirok bai malaikha. Malaithani borok montrirokni thani khakama mankha, haphang borokni bagwi mungsaswk khainai phiya kisa jora nangnai tei borok o kokno narwgwino khakaui tonglaijak. Tini bagwi Kokborok koktwma aswkno, salbaiwi nai tongdi Swrangchati Kokborok koktwma.